BSL, Sain Cymraeg. Richard Owen, Dolwyddelan. Ym 1883, cyhuddwyd hogyn ifanc o ddwyn pum ceiniog. Caiff ei chwipio'n breifat chwe gwaith gyda hwialen fedw gan gwnstabl, ym mhresenoldeb ei fam.